File Manager Plus. ဒီနေ့ဘာလာပြပေးခြင်းလဲဆိုတော့ Audio game up. 4 screen. Page 4. 5 screen. Page 5. 6 apps. တော့ဆယ်မှာဒါလူကျွန်တော် blind နေတော်တော်များများအသုံးများနေတဲ့ jieshuo ပေါ့နော် jieshuo ကသူကအစအနေနဲ့မပြဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ကဒီနောက်ပေါ်လာတဲ့အထိတ်ဒီမှာဘာတွေများပါလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုစမ်းစစ်လေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ Play games. To the Dragon Cave. အခုအမိုက်စာ feature တွေပါလာတယ်ပေါ့နော် Hit Studio. Vocalizer voices. အဲ့တော့ Gemini. ဘာလို့အမိုက်စာ feature တွေပါလာ jieshuo Plus. feature တွေပါလာလဲဆိုရင် jieshuo Plus. ကြည့်လိုက်ကြည့်ရအောင် Notification reading settings. Reading settings. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်ထည့်ရင်သွားမလဲ Operation settings. Feedback settings. TTS settings. TTS တွေနဲ့သွားမယ် General. TTS settings. TTS တွေနဲ့မှာကလုံးဝကျွတ်စိန်အမိုက်စာကြီးတွေပါလာတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ SBI TTS settings. Bibliotheque TTS settings. System TTS settings. Scenario adaptive TTS configurations. အဲ့ထည့်ဝင်လိုက် Scenario adaptive. Caller info TTS settings. ဒါ caller info TTS Character by character browsing mode TTS settings. ဒါက character ပေါ့နော်ဒီ word by word လေးဆွဲတဲ့ဟာပေါ့ Automatic browsing TTS settings. automatic browsing TTS Chat messages auto reading TTS settings. ဒါက Chat messages auto reading TTS settings. chat message auto waiting TTS ပေါ့နော် Reading mode TTS settings. reading mode TTS ဒါစာဖတ်တယ် Notification reading TTS settings. notification within ဒါ notification နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာတွေဖတ်တယ်ပေါ့ Scenario adaptive TTS configurations. ဆိုရမှာရှာရလာလိမ့်နေတယ် Voice assistant responses TTS set. Time announcement TTS settings. Caller info TTS settings. Time announcement TTS settings. Thai announcement TTS ပေါ့နော်ဒါအဲ့ဒါရှယ်နောက်တစ်ခုက Voice assistant responses TTS settings. voice assistant responding TTS ပေါ့နော်ဒါကဒီအတန်လက်ထောက်ပေါ့နော်ခုစလုံးတစ်ခုကိုဘာလို့တဲ့ခါကျရင်သူအတန်အာယုံစစ်ဆိုင်မှုကောင်းအတန်ပြန်ထွက်ပေးတယ်အတန်နှစ်ခါပြန်ထွက်ပေးတယ်သဘောမျိုးပေါ့ Focus monitoring TTS ဒါ settings. တကူကတစ်ခုကို software တစ်ခု application တစ်ခု focus လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဒီနောက်က TTS ကအပန်ပိုးပေးမယ်ပေါ့နော်သူကလိုက်ပြောပေးမယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့အတန်လက်ထောက်အာယုံစနစ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီထဲမှာဒါကို Voice assistant responses TTS. Focus mod. Focus mod. လေးတွေဆုံးပါ TTS volume. TTS rated. Select TTS engine auto TTS slash com dot speed dot audits. okay အဲ့တော့ဒီမှာ Select T. Uncheck DTI eloquence TTS. Uncheck jieshuo plus slash com. Uncheck multilingual TTS slash com dot into dot multilinguals. Select TTS engine multilingual TTS slash com dot into dot Select multilinguals. TTS engine multilingual TTS slash com into dot right. multilinguals. okay TTS pitch 50. TTS rate acceleration 1. right Select TTS engine multilingual. TTS engine multilingual TTS slash com dot into dot multilinguals. okay TTS pitch 50. ဒီမှာနောက်တစ်ခု Scenario adaptive TTS. Voice assistant responses TTS settings. ဒီ voice Voice assistant assistant responses. Voice assistant. Select TTS engine auto TTS slash com dot. တူတူခဏလေး Select TTS engine. Uncheck DTI eloquence TTS. Uncheck jieshuo plus slash com dot. Uncheck multilingual TTS slash. Uncheck TTS server slash. Uncheck multilingual TTS slash com. တူတူတာ Select TTS engine multilingual TTS slash com dot into dot multilinguals. Select TTS engine multilingual Select TTS engine multilingual TTS slash com dot into dot. မှာပါတော့ okay TTS engine multilingual TTS slash com into dot multilinguals. အဲ့လိုမျိုးပန်ပိုးပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးပန်ပိုးပေးထားကိုပြောချင်တာအဲ့တော့ဒါလေးကဘယ်လောက်ဒီ feature လေးကဒီ feature လေးကဘယ်လောက်ဒီအသုံးဝင်တယ်ဆိုတာတကယ်ကြီးတွေ AC ပြီပေါ့နော်တော့ကျွတ်စိန်နေလားတော့ဟဲဟဲ Voice assistant responses TTS settings. Scenario adapt. Caller info TTS. caller info TTS ကတော့ Caller info TTS. အမှသိပြီ TTS volume 1. TTS rate 4. TTS rate acceleration 1. Select TTS engine multilingual TTS slash. ဒါတော့ place ထားပြီးသား TT audio channel media. audio channel media ဆို accessibility mode လို့ထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်သူက TTS မင်းတုံးလို့ Scenario character by character browsing. Automatic browsing. Chat messages auto reading TTS settings. ဒီ channel TTS ဒီရှိတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးချိန်မှုချိန်နေရတူတူပါပဲအမှသိ Scenario adaptive TTS. SBI TTS settings. Uncheck read custom symbol definition. Word exclusions and symbol handling settings. Other settings. အဲ့ဒီဘာမှသိပြီးတော့ SBI TTS settings. Uncheck read custom symbol definition settings. System T. Scenario setting. Main TTS settings. Navigate up button. ဆိုတော့လေးလာမယ်ဆိုတော့ Notification reading settings. Reading settings. ဒီ reading settings နဲ့သွားကြည့်အောင် Chat messages auto reading settings. Dynamic content reading settings. dynamic content Label reading settings. label List reading settings. this within Dynamic alert reading settings. dynamic alert within Reading settings. Label reading settings. Dynamic content reading settings. dynamic content Chat messages auto reading settings. Dynamic content reading settings. Dynamic Check speed window name. Check automatically read changes in the currently focused item control.
Uncheck automatically read the value of the progress bar controls. Whether changes to the currently focused progress bar are read automatically. percentage ခု download ဆွဲတာဆိုအဲ့ဒါတကူတည်းရှိပြီးသားပါ percentage တွေပါဘောနော်ဒါကို Check and check box. ချက်ပြီးထားလိုက်ပါနော် Dynamic content reading settings. Check. Uncheck automatically read changes in the current window controls. Whether changes in the current window are automatically read. ဒါ window အဲ့မှာ Uncheck auto. လက်ရှိ window ရှိအကြောင်းလေရကိုအလိုရဖတ်ညီကိုအမှန်စစ်မှဖြုတ်ပဲလက်ရှိ window ရှိအကြောင်းလေရကိုအလိုရဖတ်ရှိမရှိထိန်းချုပ်မှုရ Check. ဒါချက်ပြီးလိုက်ပါ okay Dynamic content reading settings. Chat messages auto reading settings. Screen state reading settings. screen state reading ဆိုတာက Screen state reading settings. ရဲဝင်လိုက် Check speed screen lock statements. Uncheck read. Check. Uncheck read unread notifications count notification. Time reading format system default. Check speed screen lock. Screen state. Check. Time reading format system. Uncheck always read battery status. ဒီကောင်က Uncheck always read battery status. အဲ့ကောင် on ထားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ screen အပိတ်ဖွင့်လုပ်တဲ့ခါမှာကို battery ဘယ်လောက်ကျန်နေဆိုတော့သူကပြောပြရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒါကိုကြိုက်ရင်တော့ on ထားမကြိုက်ရင်တော့မ on ထားနိုင်ဘူးကျွန်တော်မကြိုက်လို့မ on ထားဘူးပေါ့နော် Screen state reading settings. Color and character explanation settings. Content filtering settings. Character. ဒီထဲမှာဘာတွေထူးကြမလဲ Check speak example words for letters and check read the index. Check read the text. Character explanation. ဟိုဒီထဲမှာရှိ Custom label and content filtering settings. ဒီထဲမှာ Content. Uncheck filter images on web pages controls. Whether images that don't contain any alternative descriptions should be filtered. ဟောဒါလေးကို on ထားမှာပေါ့နော် Check. ဒါ Check ဒီ and check box. image တို့ဘာတို့ပါအဲ့ဒီ Uncheck filter unwanted controls. ပြရတယ်ဟာပေါ့နော် Content. Uncheck filter unwanted controls. ဒီမှာ မလိုလားအတော့ထိန်းချုပ်မှုရကိုအမှန်စစ်ဖြုတ်ပါဦးမ Check and check box. Okay. Content blacklist enabling this option might help fix an error related to adding custom labels. Content. Check. Check. Uncheck strict web content filter controls. Whether the non-Chinese content should be filtered out while browsing web pages. Check filter images on web pages controls. Content filtering settings. Okay ဒါပြီးသား Custom label and alias set. okay Reading settings. Notification reading settings. Advanced settings. advanced တွေနဲ့မှာက Advanced settings. Typing settings. ဒါပဲ Operation settings. operation Typing settings. ဒီ Typing settings. တွေနဲ့မှာ Uncheck suspend browse by touch while keyboard is shown. that's it Uncheck use test. Uncheck suspend browse by touch while keyboard is shown. ဒီပုတ်ကိုလက်ကနေချိန်တွင်ကလပ်ကိုနှိပ်ပြီးတ िश တဲ့ကိုပညာထားရအမှန်စစ်ဖြုတ်ပါဦးမ Check. Uncheck suspend browse by touch while keyboard is shown. ဒီကောင်ချက်ပေးလိုက်လို့ရှိရင်ကွာသူကဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က keyboard ရိုက်တဲ့ခါကျရင်သူအမြင်ဒီလိုဖြစ်သွားမှာစလုံးကိုထိလိုက်တာနဲ့ဟိုလက်ပေါ်တော့တင်ထားလို့မရဘူးကွာဒါထိလိုက်တာနဲ့သူကစလုံး auto ရိုက်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါမချက်တာကောင်းတယ်နော် Check double tap to type. ချက် double tap ထိုက်တယ် Check double tap to. စားရိုက်ရနှိပ်ချက်နှိပ်ပါဦးမ Uncheck and check box. Check. Uncheck double tap to type. okay Check speak keyboard elements as you touch them. Check read capital letters while typing. Check speak. Uncheck read candidates. Check echo type characters. Check echo type words. Check speak passwords. Typing. Menu customization. menu customization ကကြတော့ဒါ Article reading mode settings. မလို့သေးဘူး article Article reading mode. Menu. Article. တောင်းပါဖတ်တဲ့မဟုတ်တဲ့ရ Auto started. Scheduled tasks. ဆောင်းပါပဲချင် Article reading. Auto. Set. Profiles. Profiles. Resource manager. Backup. Language settings. Power management settings. Other settings. Use jieshuo wallpaper. Advanced settings. Extensions. အဲ့ဒါမှဒီမှာသိပြီးတော့မရှိ Reading settings. Advanced settings. အဲ့တော့ Article reading mode settings. OCR settings. Voice assistant and translation settings. Timer settings. Operation settings. Operation settings. Check prevent accidental touches on. Check prevent accidental touches. Uncheck use one finger full screen navigate. Check read the remembered focus item. Check remember position. Operation settings. Check prevent accident. Uncheck allow resume and browse by touch or speech feedback and browse by touch exclusively from the notification bar or by simultaneous pressing of the volume keys. ဟိုဒါလေးဒါ Check resume browse by touch or speech feedback. Uncheck resume browse by touch or speech. Check use browse by touch. Do not. Operation settings. No? Timer settings. okay OCR settings. OCR Advanced settings. ဒါလေးဒီဖူးကြရပါလား Notification. Reading settings. Operation settings. Reading settings. Reading settings. ဒါကြည့်ပြီးပါ Reading settings. Operation settings. ဒီမှာက Gesture scheme description. Gesture scheme. Gesture scheme. Gestures default settings manage settings related. Operation settings. Gestures default settings manage settings related to လမ်းကြုံ gestures default settings. လမ်းကြုံလို့ပေါ့နော်တချို့တွေရတယ်လို့ Gestures default settings. Default navigation gesture style default. Items from 5 to 13. 13 items. Items from 1 to 8. 13 items in total default. Customize web. Default navigation. Gestures default settings. ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုရင် Default navigation gesture style default 2. ဒီမှာ Gestures default settings manage. Gestures default settings manage settings related to gesture default behaviors and options. ဒီအဲ့ထက်ဝင်လိုက် Gestures default settings. ပုံမှာ Customize standard view element navigation. Default navigation gesture style default 2. Swipe right slash left to move the focus. okay အဲ့ထက်ဝင် Default လိုက် navigation. Uncheck web view basic. Uncheck global alternate. Cancel button.
Uncheck global alternative granularity navigation 2. ဒီမှာကွာဘယ်နှခုမြောက်ရှိမလဲဆိုတော့ Uncheck global alternative. Uncheck နား global. လည်လွယ်အောင်ပေါ့ Default navigation gesture style. Uncheck default. Cool. Swipe down. Uncheck web view base. Uncheck web view alternative granularity. Uncheck global basic granularity. Uncheck global alternative granularity. 6 Check default 2. ခု Uncheck web view basic granularity. Uncheck web view alternative. Uncheck global basic. Uncheck global alternative granularity. Cancel button. Uncheck global alternative granularity navigation. Uncheck global basic granularity navigation 2. Swipe down slash up to switch between navigation. Gestures default settings. မြောက်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် Labels. Buttons. Text boxes. Check boxes. Lists. Progress bars. okay Images. Text boxes. Buttons. Labels. Default. ဒါဆိုရင်ရပြီအဲ့နောက်တစ်ခုက Shortcut gesture settings. က Uncheck remember the selected customize standard view element navigation. okay Uncheck shortcut gesture settings. Uncheck remember the selected navigation type when changing windows. ဒီမှာကတ်တာမှာ Windows ရကိုပြောင်းလဲတစ်အခါရွေးချယ်ထားတော့လမ်းညွှန်မှုအမျိုးအစားကိုအမှတ်စစ်မှတ်တာပါတော့မှာ ထောက် Check ချက် and check ပေး box. လိုက်ပေါ့ Customize standard view တော့ element. ဒီမှာ Uncheck buttons. စိတ်ကြိုက်ကိုယ့်ကို customize လုပ်လို့ရတယ်ကွာ Uncheck default. Uncheck default. Check.ဒီမှာ Uncheck check boxes. Uncheck progress. Uncheck lists. Uncheck list items. Uncheck focusable elements. Uncheck click. ဒီမှာ Uncheck list items. Uncheck lists. Uncheck progress bars. Checked. bus paper အဲ့ဒါဒီက Uncheck focusable elements. Uncheck clickable elements. Uncheck focusable elements. Uncheck list items. Uncheck focusable elements. Uncheck clickable elements. Uncheck nodes. Uncheck scrolling mode. Uncheck scrolling mode. scrolling Checked. ဒါ on Uncheck characters. character Checked. Uncheck words. work Checked. Uncheck sentences. synthesis Checked. Uncheck paragraphs. paragraph Checked. Uncheck pages. pages မလို့ Uncheck copying mode. no Uncheck media. မလို့ Uncheck screen areas. no Cancel button. OK button. Gesture defaults. Progress bars. Scrolling. Characters. Sentences. Paragraphs. Default. okay ဒါဆိုရင်လုံးလောက်ပြီဒါပဲအဲ့တော့ဟိုသူကအဲ့လိုမျိုးပြောနေတာမှာဆိုနှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော် Check remember. Shortcut gesture settings. Uncheck use multi-finger gestures. uncheck you multi finger ပေါ့ finger ဒီfour finger two finger three finger Uncheck use edge gestures controls. Uncheck use multi-finger gestures. Customize web page. Default navigation gesture style global basic granularity navigation. Gestures default. Uncheck use edge gestures controls. Whether the edge gestures default settings map. Gesture scheme custom. Gesture scheme description. လာပြတာပေါ့နော် Operation. Reading settings. Note. Operation settings. Gesture scheme manager. Per application gest. Payment. Clicking settings. Shortcut keys. Hotkey. Fingerprint. Other settings. Uncheck use the back gesture. One finger right then left swipe to interrupt the automatic browsing function. Uncheck allow answering an incoming call. Shake action settings. Other settings. Other settings. Fingerprint reader gestures. Hotkey schemes. Shortcut keys. Clicking settings. Navigation settings. Payment mode settings. navigation Check improve node rendering. Check use details. Check skip reading item. Navigation settings. Navigation settings. Operation. Gemini. Vocalizer voices. ဒီမှာထိုးကြတော့ဘာမှမရှိတော့ဘူးပေါ့လေ okay အဲ့တော့ဒီမိုးတယ် Gemini. တစ်ဖက်ကကျွန်တော် microphone ကင်ထားတဲ့ခါကျတော့ Total RAM. 8.0. Oz screen. Total RAM. 8. Home button. System launcher. Gemini. Home. jieshuo plus. အော်မဟုတ်ဘူးလို့ Home button. System launcher. close Main menu edit the pronunciation of the current. More button. More button. Main menu node properties cancel. ဟိုတော့ဘာတွေရှိလဲဆိုဘာတွေတိုးတက်လာ Increase speech rate. Decrease. Increase. Switch. Select. Toggle multi. Earpiece mode. Suspend secondary. Suspend main key. Suspend edge. Enable curtain. Lock touch. ဒီမှာ lot test ဆိုတာကဟိုဟာတစ်ခုပေါ့နော်တစ်ခုပြောချင်တာ lot test ဆိုတာကတကယ်ကြီးမသိမှာဆိုလို့ဒီ lot test ဆိုတာကဟိုကိုယ့်ရဲ့စခွင်ကိုကအမ YouTube ပဲ YouTube ကြည့်နေရမယ်ဖြစ်ဖြစ်ကိုကဟိုတစ်ခုခုထိမိခိုက်မိသွားလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးချိန်နေဒီမှာဒီလိုဟာလေ on ထားပြချင်း on ထားပြလိုက်တာ ਨੇ ဒီ on ထားစရာမလိုပါဘူးဒီကောင်ကသူကဒီထဲမှာဒီချက်စတဲ့နေမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုချက်ချလေးနဲ့သွားလောက်ထားရင်တော့ဒီမှာလာပြီးတော့အချက်လေးဆွဲလိုက်တာ ਨੇ ဒီကိုစကွန်ကဘလို့ကြိုက်တယ်လို့ထိကြိုက်တယ်လို့ပို့မလို့ကလေးတွေပေးထားလိုက်ရကွာမထိမခိုက်ကိုမရွေ့သွားတော့ဘူးကွာအဲ့တော့ Disable hotkeys. Lock touch. ဒီ lot က close ကျွန်တော်သွားလို့မဖြစ်ဘူးဗျ Suspend speech feedback and browse by touch. ထိုးလို့အဲ့ဒါတစ်ခုကကြတော့ဟိုဆွဲလို့လွဲလို့လည်းရမှာမဟုတ်ဘူးကွာဒီချက်ချာနဲ့လောက်ထားလို့ရှိရင်လေကွာ
ဒီ operation ဆိုတဲ့နေရာမှာဒီ shortcut key စတင်ဆိုတာရှိတယ် shortcut ကချက်ချာရှိတယ် shortcut key စတင်ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါအဲ့ဒီခု shortcut key စတဲ့နေရာမှာတွားပြီးမှဒီဥပမာ triple tap တို့ double ဟိုဟာလူရှိတယ် Suspend browse by touch. နှစ်ချက် Gesture scheme နှိပ် description. တာရှိတယ်သုံးချက်တက်တာနှိပ်တာရှိတယ်ဗောနော် Enable login. Screen reader settings. Functions. Current per app. Recognition menu. recognition menu Main menu. main menu Tools. tool Extensions. extension Profiles. profile Main menu. main menu ဒါတော့ကုန်ပြီ Extensions. ဒီ Disable. Lock touch. Enable curtain. Suspend set. Suspend. Suspend. Earpiece mode. Toggle multi-finger gest. Select TTS. Switch the. Increase accessibility. Decrease increase. Decrease. Increase. Decrease. Voices. Voice dictation. Actions. ဒါ byte Voice detection dictation. ရတာကျွန်တော်တို့ဒီ အတန်တက်ပုံ အတန်တက်ပုံမှာစလုံးတက်ပုံပေါ့အဲဒီသူ့ရဲ့အတန်တက်ပုံမှာ Actions. byte detection Voice dictation. Actions. Open an URL. open URL ဒါသိပြီ Monitor the currently focused element. ဒါက လက်ရှိအာယုံဆိုင်နေတော့စိတ်ရပါကိုစကြည့်ပါပုံမှာ လက်ရှိအယုံဆိုင်တဲ့စိတ်ပိုင်းကိုစောင့်ကြည့်ပါ Focus monitor manager. Edit dictionary. Edit mode alias. Add content blacklist. Spell current focus. Granular browsing mode. Edit current. Automatic translation. ပြလို့ရှိရင်လည်းဆုံးမှာ Recognize subtitles. Automatically use. Recognize subtitles. recognize set title ပေါ့နော်ဒီကို Automatically use OCR. automatic UOCR တဲ့ဒါလေးဟိုကျ OCR ချိန်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီ picture တွေဒီဟိုဖတ်လို့ရအောင်လို့အဲ့လိုချိန်ထားတာရှိတယ် Virtual screen. virtual screen Identify form. identify form Recognize text on the current screen. Recognize text of the current focus. Get captcha. Translation. jieshuo. Current time. Timer. အများကြီးပါပဲလို့ okay ဒါတော့ပါပဲဟိုတော့ Home. ဒီ feature တွေအများကြီးပါလာတဲ့ဟာတော့ဘာတွေများထူးခြားလာမလဲဆိုတာကိုကြည့်ရှုရအောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်လို့နောက် Notification shade. ဒီ edit တွေမှာဘာတွေများပေါ် Video လာ chat. အောင်မလဲ Telegram chat. Zero dash. Telegram chat. Mid journey. Android system Oz screen recorder is this. Oz. Pause. ဘာတွေများပေါ်လာအောင်လဲဆိုတာကိုစောင့်ကြည့် Stop. ကြည့်ရှုအားပေးကြပါအောင်လို့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်